คะค่ะ What we do on these journeys hasn't anything to do with staying on Earth to do them. ในการทำงานตรงนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับชีวิตบนโลกทางโลกเลย They can't be removed on Earth no matter what anybody says. That's not possible. แล้วก็การremove all implant ออกไม่สามารถทำได้บนโลกเลยไม่ว่าใครจะเคลมว่ายังไงก็ตาม Not at this time. It would take very advanced humans from other worlds landing here and providing their technology to do it on Earth. ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานะคะแต่วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาจะมี being เนี่ยเขาจะเอายานของเขามาจอดบนโลกนี้เพื่อมาทำให้กับคนบนโลก People on Earth have subconscious minds and implanted with terrorizing, fearful things that misdirect their decision making. So they can't be done by people on Earth to people on Earth. Not yet. เพราะว่าตัว secondary implant นะคะมันเต็มไปด้วยโปรแกรมที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกความตายความทรมานอะไรต่างๆดังนั้นคนบนโลกที่ยังมีจิตใต้สำนึกยังไม่สามารถทำเอาออกเองได้นะคะ Everything done to people by people on Earth, Rome and Mayan and Aztec and wars and tyrants and all that stuff that's ever been done in 65 million years on this planet is still recorded in the atmosphere. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนะคะไม่ว่าคนทำกับคนสมัยโรมันสมัยอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างเกิดการฆ่ากันถูกบันทึกไว้ที่สนามพลังงานของโลก What people on Earth don't understand is that that does not leave the atmosphere. คนยังไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยไม่ได้ออกไปนอกบรรยากาศโลกเลย So people on Earth are surrounded by all this stuff that influences them when they open themselves to it. ดังนั้นคนบนโลกนะคะเลยถูกล้อมรอบไปด้วยสนามพลังงานโลกต่างๆเมื่อเราเปิดรับ So we don't attempt. The people I work with, the beings I work with, don't remove them on Earth. ดังนั้นนะคะสกอตหรือว่า Master Being ต่างๆนะคะเราจะไม่มีการทำอะไรออกจากในสนามพลังงานโลกนี้เลย They are dissolved and gotten rid of out in space, out in the greater hue, which appears black to people in Hubble Space Telescope images. But when you're out of your body as the spherical being you are, not the body, it shows as a white golden light and everybody can see it. เราทำกันที่นอกโลกนะคะในสนามพลังงานที่เราคนบนโลกเห็นว่าเป็นความดำมืดเวิ้งว้างของจักรวาลแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองแต่ว่าตาคนบนโลกยังมองไม่เห็น It is the omnipresent living force that supports the entire multidimensional creation. The Atma you are is made of the same energy. It's not matter, it's not molecules, it's not atoms. พลังงานของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ในทุกมิตินะคะเพื่อช่วยสร้างสรรค์ต่างๆเราก็คือสร้างจากสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่อะตอม The first thing that can awaken in a person who has forgotten almost everything, the most important thing is what they are as an Atma and not a body. สิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ตื่นรู้นะคะคือต้องรู้ก่อนว่าเราคือแอตมานะคะไม่ใช่ร่างกาย You've never now, nor have you ever been a body. เราไม่เคยตอนนี้หรือในอดีตของเราไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลย That's the first thing you need to understand about how asleep people on Earth are made, how much amnesia they're suffering from. ที่เป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะคะเพราะคนบนโลกเนี่ยยังหลับไหลยังจำอะไรกันไม่ได้ People on Earth think that's normal. It's not. คนบนโลกคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่มันไม่ใช่เรื่องปกติ There's nothing normal about it. มันไม่มีอะไรปกติสำหรับคนบนโลกแบบนี้เลย When people on Earth find out just how vast the universe is, outside their tiny little image of it, their faith or belief or whatever, how big God is they worship, how many beings are out there, it's going to be quite a shock to people on Earth. เมื่อถึงเวลาที่คนบนโลกเข้าใจนะคะว่าความยิ่งใหญ่ของจักรวาลยิ่งใหญ่กว่าภาพที่เราเห็นตามสิ่งต่างๆที่มันมีเพียงแค่กรอบจำกัดนะคะคนบนโลกจะตกใจมาก Especially if they think they're God's favorite chosen people on this planet and that's all there is. They're in for a big, big surprise. แล้วก็จะยิ่งประหลาดใจมากสำหรับคนบนโลกที่เข้าใจว่าเราเป็นเพียงกันแค่ลำพังคนบนโลกนี้เท่านั้น Disclosure, what people hope is disclosure about the existence of extraterrestrials
is begun now this year in the United States. คนบนโลกที่คาดหวังที่รอคอย disclosure นะคะตอนนี้ได้มีการเริ่มต้นขึ้นแล้วที่อเมริกา A group of scientists and a panel from NASA, National Aeronautics and Space Administration, and a panel from National Security Agency, which is a top classified organization, are working together. New laws. Congress is interviewing whistleblowers, people that are the highest level of classification, telling about the fact that we know about extraterrestrials and their craft, and we've reverse engineered their technology. ตอนนี้นะคะใน classify แล้วก็ระดับท็อปของ classify นะคะ NASA หรือองค์กรต่างๆนะคะเขาได้มีการเริ่มต้นออกมา disclosure กันแล้วนะคะโดยมีการสัมภาษณ์และมีการยอมรับว่ามีการนำเทคโนโลยีของต่างดาวมาใช้และมีอยู่จริง It's slow, but people have been told in governments behind the scenes that they have to disclose to the people of Earth because Earth people, the way they are, will destroy all life on this planet. Period. They will. มันอาจจะดูเหมือนช้านะคะแต่ว่าในรัฐบาลโลกของพวกเราได้รับการบอกจาก being ต่างๆว่าให้มีการออกมาบอกกับคนบนโลกนะคะไม่อย่างนั้นแล้วพวกเขาจะเข้ามาทำให้เอง It's because people who are heads of governments and religions are making decisions daily based on fear, the influence of subconscious fear. เป็นเพราะว่าผู้นำของโลกผู้นำศาสนานะคะทุกคนตัดสินใจบนพื้นฐานของความกลัวต่างดาวก็เลยต้องเข้ามาช่วย That means they're always making the wrong decisions. Nothing positive can ever come back from making decisions based on fear. ดังนั้นเวลาที่เรามีความกลัวนะคะไม่มีเรื่องของความคิดบวกหรือทำอะไรบวกๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีความกลัว That's only destructive. เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำลายล้างมากกว่า Billions, trillions of dollars are spent trying to cover up or fix decisions they've made that backfire. มีเป็นพันล้านนะคะหรือว่าหลายพันล้านเหรียญดอลลาร์นะคะพยายามเอาเงินเนี่ยมาปกปิดสิ่งที่พวกเขาเคยทำอะไรเอาไว้ It's because they have negative programs implanted in them subconsciously that misdirect them. เพราะพวกเขาเองก็มีตัว implant ฝังอยู่ในสนามพลังงานทำให้พวกเขาตัดสินใจผิดและทำทุกอย่างผิดพลาด If we were alone in the universe, which we're not, Earth would already have no life on it. ถ้าพวกเราอยู่กันเพียงลำพังมีแต่ดาวโลกดวงเดียวนะคะป่านนี้โลกถูกทำลายไปแล้ว The fact is, without the assistance of vast numbers of beings from other worlds out in the greater God, life will end here. ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากต่างดาวนะคะที่มีอยู่จำนวนหลากหลายป่านชนิดชีวิตคนบนโลกจบไปแล้ว Fortunately, vast organizations of world systems and master teachers from many planes have taken steps to keep Earth from blowing itself up. เป็นความโชคดีนะคะที่มาสเตอร์จากหลากหลายมิตินะคะเข้ามาช่วยโลกใบนี้ไม่อย่างนั้นโลกเราถูกระเบิดไปแล้ว They tried to do it a number of times since World War II, and their launch computers were shut down from space. Not by us. Not by Earth. ซึ่งคนบนโลกมีความพยายามระเบิดโลกตัวเองโดยการเปิดปุ่มระบบระเบิดนิวเคลียร์หลายครั้งแล้วนะคะแต่ทุกครั้งถูกปิดสัญญาณจากนอกโลก There's more going on than that as well. There used to be polar flips of this planet every 100,000 years, destroy all life on the surface. And we're past due for one, but they've been permanently ended. มันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกนะคะว่าจริงๆแล้วว่าโลกของเราจะมีการสลับขั้วทุก 100,000 ปีนะคะซึ่งในช่วงเวลานั้นพวกเราก็ผ่านมาแล้วโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น That's done by beings that even the Galactic Alliance people are barely becoming aware of. These are beings that run the mechanics of creation, galaxies and planets and moons and doorways between dimensions. They actually manage those. ซึ่งการที่หยุดขั้วโลกนะคะก็คือเกิดจาก being นะคะซึ่งแม้แต่กาแล็กติกเองยังอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะคะเป็น being ที่ดูแลในเรื่องของเมคานิกของจักรวาลเรื่องของ doorway เรื่องของประตูมิติต่างๆ And for the first time in entire history of the grand multidimensional creation, they're getting involved in a way that allows things to change in the lower universes for the first time. Our Earth would already be dead. เป็นครั้งแรกนะคะที่อย่างพวกเขาก็คือ Silent Mentor เนี่ยเข้ามาช่วยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ตั้งแต่มีการก่อสร้างจักรวาลเป็นพันล้านปีนะคะไม่อย่างนั้นป่านนี้โลกเราทุกคนตายหมดแล้ว What Earth people don't know right now, UFO extraterrestrial communities, most of them still think that there are little grays abducting people, and there might be some reptilians in bases. There aren't.
It hasn't been อย่างในก happening ลุ่ม for 25 years. อย่างในกลุ่มของ UFO ต่างๆ เหล่านี้นะคะยังมีความเชื่อและเข้าใจว่ายังมีเรปทิเลียนหรือฐานทัพใต้ดินของต่างดาวอยู่นะคะซึ่งพวกเขาถูกเอาออกจากโลกเราไปเมื่อ 25 ปีแล้ว They're behind the times. The negative effect that misuse of science from off-world has had on people remains, but the bad guys are no longer in our solar system. แต่ถึงแม้พวกเขาจะออกไปแล้วนะคะพวกเขายังส่งผลกับคนบนโลกอยู่นะคะยังมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้น They were removed from Earth and our solar system, which is patrolled now and quarantined over 25 years ago. พวกเขาถูกเอาออกจากโลกของเราไปตั้งแต่ 25 ปีที่แล้วนะคะออกนอกระบบสุริยะจักรวาลและได้รับการดูแลบินสำรวจตรวจตาจากบีอิงต่างๆตลอดเวลา When people begin to explore the greater universe out of body as their natural self, their higher faculties of awareness begin to turn back on. เมื่อเราเริ่มมีการสำรวจหรือออกไปท่องเที่ยวในจักรวาลอวกาศต่างๆในพลังงานของฮิวนะคะความสามารถต่างๆของเราการรู้ของเราจะมีมากขึ้นจะเกิดขึ้น Now, this is separate from implants and what they do. This is forgetfulness going back billions of years. แต่ในการลืมต่างๆมันมีสองส่วนนะคะที่เกิดจากอิมแพลนต์ก็เกิดจากประสบการณ์ของเราที่สร้างมาเป็นพันล้านปี The way to get them on when they've been just turned off by ourselves or choices or mistakes we've made is to go out and explore the grand multidimensional creation and the beings in it. Get to respectfully love the whole creation. ในการปิดนะคะปุ่มเวลาที่เราเปิดพลังงานลบหรือเปิดอิมแพลนต์ทำงานแล้วเราสามารถทำได้โดยการท่องเที่ยวไปในจักรวาลนะคะไปร่วมกับสนามพลังงานฮิวนะคะเพื่อทำความเข้าใจเรื่องของความรักและการสร้างสรรค์ Each individual Atma, once awake, can go directly to the source behind all life and merge with it and speak with it, but they're terrified of it. People pray to God all the time, but they're terrified to actually confront it face to face. คนที่ตื่นแล้วนะคะสามารถจะเข้าไปรวมกับพระผู้สร้างได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นเพราะว่าคนเนี่ยยังมีความกลัวเลยไม่กล้าทำสิ่งนั้น If they're busy worshiping it and putting it on a pedestal way up there so far away they can never reach it, then they're stuck on earth with little memory. ถ้าหากว่าเรายังยุ่งอยู่กับการกราบไหว้บูชาคือเอาพระเจ้าขึ้นแท่นเนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถทำไปหาพระผู้สร้างได้โดยตรง What the source behind all life really is never required that we worship it, only that we know it, respect it, and all life and each other. พระผู้สร้างไม่เคยให้พวกเราต้องมากราบไหว้บูชานะขอเพียงอย่างเดียวคือให้พวกเรารักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง We are required to understand and know the entire multidimensional creation and the life in it. That is part of what is required of us. สิ่งที่ซอต้องการให้เรารู้นะคะก็คือว่ารู้มีมิติต่างๆได้พวกเราร่วมสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ทุกสรรพสิ่งด้วยความรักและเคารพ A body and brain, a personality, and one life on earth could never comprehend such things. But the real person, you, can. ร่างกายและสมองของเรานะคะไม่สามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆนอกมิติได้แต่ว่าอัตมาตัวตนของเราเข้าใจได้ Secondary implants are not where people think they are. secondary plan นะคะไม่ใช่คนอย่างที่คนบนโลกเข้าใจ They're not in the brain, they're not in the body, they're not little electronic chips under the skin. No. ไม่ได้อยู่ในสมองไม่ได้อยู่ในร่างกายไม่ได้เป็นชิปที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนัง The little chip technology under the skin people have heard of, built by classified people on Earth and tested in people without their knowledge a long time ago, never really worked. It was designed to help them figure out how to undo what was done to them. พอชิปใต้ผิวหนังที่เราเคยได้ยินมานะคะก็คือถูกสร้างจาก classify เพื่อใช้ทดลองเพื่อแก้ปัญหาว่าในสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำมาจากเอเลี่ยนต่างๆนะคะ The little gray guys abducting us, no reptilians and bases. They were all taken away, but not by anybody on Earth. ไม่ว่าจะเป็นเกรย์หรือเรปทิเลียนต่างๆที่เคยลักพาตัวคนไปเนี่ยนะคะพวกเขาถูกเอาออกจากโลกไปแล้วโดยต่างดาว When you close your eyes, which you have to do, if you expect to go out in space and see things, can't do it with your physical eyes. Can't see anything beyond the physical matter. Space in a Hubble Space Telescope image looks black to people because their eyes aren't able to see a big enough frequency. When you're out of your body as the Atma, what people call soul, what it really is, it can see it for what it really is.
เวลาเราหลับตานะคะแล้วเราต้องหลับตาเวลาที่เราออกไปมีประสบการณ์อยู่ที่นอกโลกต่างดาวนะคะเพราะตาของเราไม่มีความสามารถในการเห็นพลังงานต่างๆมากกว่าประสิทธิภาพของร่างกายได้ซึ่งสิ่งต่างๆเมื่อเราออกไปนะคะแอดมาสามารถเห็นได้ทั้งหมดนะคะในอวกาศความจริงทั้งหมด When the eyes are closed, it shuts off that part of the brain and shuts off any input from the earth. Then another vision opens up, the one that actually imagines and sees into the universe to know things. เมื่อเราหลับตานะคะเราตัดการรบกวนจากภาพทั้งหมดที่ตาเราเห็นจากกายเหนือนะคะแต่ว่าตาที่คือตัวตนใจกลางแกนกลางของเราจะเป็นผู้เห็นและรู้ทุกอย่างนะคะในจักรวาล Dantian and Lamtian are extraterrestrial human, male and female, about 36 years looking, actually hundreds of years old, but they are not from Earth. They do not have subconscious minds. They aren't implanted. They did not grow up on the planet. ดันเทียมนะคะเป็นคู่สามีภรรยาที่สูงประมาณ6ฟุตนะคะพวกเขามีอายุหลายร้อยปีนะคะพวกเขาไม่ได้เติบโตบนโลกไม่มีอิมแพลนนะคะ They know what they're doing, and being not from Earth and having no subconscious misdirecting negative influence, they know how to remove these things effortlessly. พวกเขารู้ว่าพวกเขาทำอะไรนะคะและเพราะว่าพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกตรงนั้นเขาสามารถจะทำงานทุกอย่างได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดเลย Not only is it uplifting for you to have them gone, it's very uplifting for them to do it. ไม่ใช่เฉพาะสำหรับเรานะคะที่เราจะดีใจเวลาที่เราอิมแพลนออกพวกเขาก็ดีใจกับเราด้วย They're standing beside you right where you're sitting, about 6 feet tall, with long hair to their shoulders, in a Galactic Alliance uniform, single form-fitting peace uniform with a galactic symbol on their right chest area. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะอยู่ข้างๆพี่เรานะคะทั้งคู่ใส่ชุดฟอร์มของกาแล็กติกซึ่งเป็นชุดเดียวที่ใส่ขึ้นมาได้ทั่วทั้งตัวนะคะและมีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่บนเสื้อด้วย Don't think of them as just extraterrestrial space travelers. These are also master teachers. เอ่อทั้งคู่นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่นักสำรวจของจักรวาลของกาแล็กติกนะคะแต่ทั้งคู่เป็นมาสเตอร์ What they're doing is keeping your primary implant and its subconscious effect on your nervous system and the secondary implants which hold it in place turned off. สิ่งที่พวกเขาทำนะคะก็คือว่าปิดตัว primary implant นะคะที่มันมีผลกับจิตใต้สำนึกนะคะที่มันถูกกระตุ้นจากตัว secondary implant ให้ทุกอย่างให้มันปิดสวิตช์ให้หมด And you can't take any fear, negative nature, subconscious or otherwise with you out in space to meet with these beings. So they keep that off. เราไม่สามารถจะเอาเรื่องของความกลัวนะคะหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราต่างๆนะขึ้นไปเวลาที่เราไปมีประสบการณ์ได้เขาเลยต้องปิดให้ It gives you the opportunity to have a much higher awareness and comprehension and capable nature when you're out in space in the omnipresent living hue itself. การที่เขาปิดตัวปุ่มต่างๆให้นะคะเพื่อเราได้มีความสามารถให้โอกาสเราได้รับรู้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ People on Earth don't remember and afraid to face the fact that all that black area out there that is infinitely huge, has little galaxies floating in it, is the omnipresent spirit itself. คนบนโลกไม่รู้นะคะแล้วก็กลัวด้วยนะคะว่าเราเห็นความเวิ้งว้างของในจักรวาลนะจริงๆแล้วว่าคืออัดแน่นไปด้วยพลังงานของพระผู้สร้างที่มีกาแล็กซี่ลอยอยู่นะคะมันเต็มไปด้วยสีขาวทองแสงขาวทอง More advanced scientists on Earth today know that that energy out there, that vast, what they thought was a void, it's not empty at all. It doesn't have oxygen, but it's full of a life, omnipresent energy that is not nuclear or atomic in nature. นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้ของโลกนะคะได้รู้แล้วว่าความดำมืดที่เห็นในจักรวาลต่างๆน่ะมันอัดแน่นไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทองนะคะที่มีกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ It is a living energy and appears as a bright golden light everywhere to you, the real you, because what makes you an individual Atma is made of exactly the same energy. And that hue you see in space comes from many dimensions farther up, far above the void. Perry? My internet froze I think Yes, พลังงานนะคะพลังงานของฮิวที่เราเห็นนะคะก็คืออยู่ในทุกที่ซึ่งพี่เองก็คือแอดมาสร้างจากสนามพลังงานของฮิวเดียวกันทุกประการซึ่งไม่ใช่อะตอมหรือโมเลกุลใดๆนะ When you daydream on Earth, everybody does it.
All you're doing is imagining going somewhere, like to the store, and then your body follows. เวลาที่เราคิดหรือจินตนาการเราเรียกว่าฝันกลางวันนะคะว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเราก็พาตัวพอเราคิดก่อนแล้วเราก็ไปที่ร้านนั้น People on Earth are not taught from childhood how to imagine beyond Earth, so they don't do it. เพราะคนบนโลกไม่ได้ถูกสอนนะคะว่าเราจะสามารถจินตนาการออกไปนอกโลกได้ยังไงเราเลยทำกันไม่เป็น They don't trust it. They've been told by leaders of religions that if they don't follow the golden this or that, they get a pitchfork in their hand and be sent to some hell. This is fear. แต่ว่าเราจะถูกผู้นำหรือว่าศาสนาต่างๆสอนนะคะว่าเราถ้าเกิดเราไม่ทำตามเราจะต้องไปตกนรกอะไรประมาณแบบนั้นนะ And this is being preached by people who are in fear themselves. แล้วคนที่สอนเราเขาก็มีความกลัวแล้วเขาก็มีความกลัวของเขาอยู่แล้ว I don't blame them for anything. They was done to them was done to everyone on earth. ซึ่งสกอตเองก็ไม่โทษพวกเขานะคะเพราะพวกเขาเองก็ถูกกระทำมาเหมือนเราทุกคนบนโลก In truth, the correct use of the creative imagination, which is the ability to see and look out into the multiverse and know things, cannot be done using fear in any way. จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะจินตนาการและเห็นความจริงของจักรวาลต่างๆได้นะคะทีนี้เราจะทำสิ่งต่างๆได้จะต้องไม่มีความกลัว Anything of any negative nature cannot fit into the omnipresent living energy. It has to be left behind, turned off with the sleeping body on earth in the trance state we call sleep, which is where your body is now. ความกลัวหรือพลังลบต่างๆเนี่ยนะคะไม่สามารถเข้าไปผสมรวมกับสนามพลังงานของฮีลได้นะคะเราเลยต้องทิ้งทุกอย่างไว้ในร่างกายที่หลับอยู่ทางโลกในเวลานี้ That's no big deal. You know how to put that body to sleep every night. But you're not usually aware of where you go at when you go out every night and you don't bring it back. You're not taught to do it since you were born. จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะเพราะว่าเวลาที่เราก็ทำให้ร่างกายเราหลับทุกคืนอยู่แล้วก่อนที่เราจะไปมีประสบการณ์นอกโลกนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ถูกสอนว่าพอเราไปมีประสบการณ์แล้วเราไม่สามารถนำประสบการณ์กลับมาได้ The higher faculties that are required for you to know how to use them and to understand them that bring back full awareness are either turned off or dormant. ความสามารถตรงนี้นะคะถ้าเรามีความสามารถเราจะสามารถนำประสบการณ์ต่างๆและกลับมายังโลกนี้ได้แต่ต้องมีการเรียนรู้นะคะ Secondary implants keep fear running through you so that you are afraid to look and open this stuff up. We'll get into that. ว่าตัว secondary implant ทำให้เราเกิดความกลัวทำให้เราไม่สามารถจะมองเห็นความจริงข้างนอกโลกได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาออกกันนะคะ You imagine someone you love and respect, you're grateful they're in their life. It's a person, place, or thing, but it needs to be something that when you imagine it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะไม่ว่าคนสัตว์หรือสิ่งของใดๆแต่เมื่อเรานึกถึงแล้วเรายิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, which connects to the white core of the Atma. You really are what you'd call soul. And then it becomes more awake and aware, so it can bring more of these kinds of journeys back to the consciousness you have on Earth. เป็น doorway นะคะก็คือว่าไปที่ต่อมภายในของเราเพื่อเชื่อมต่อไปยังแกนกลางของเรานะคะเพื่อให้เราสามารถนำประสบการณ์ที่เรามีอยู่นอกโลกกลับมายังร่างกายนี้ได้ So we use this ability to see into the universe to explore not only outer space, other planets, other dimensions, up to and beyond the void and into the higher realms where there is no negative nature. ซึ่งความสามารถตรงนี้นะคะทำให้เราเห็นจักรวาลเห็นมิติต่างๆได้นะคะแล้วเห็นสูงขึ้นไปเหนือ void ขึ้นไปนะคะกลับขึ้นไปยังต้นกำเนิดของเราได้เลย Generally, in the group journeys, we go much further away and much higher. This is a secondary implant removal journey out in space outside of Earth's atmosphere. ในกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเราจะพาทุกคนไปได้ไกลกว่านี้มากนะคะแล้วก็ไปสู่ความเป็นจริงที่ไกลและยิ่งใหญ่กว่านี้มากแต่วันนี้เราทำกันที่นอกโลกนะคะเพื่อเอา secondary implant ออก Imagine simply being near the ceiling looking down on your body. This is just daydreaming. You do it all the time, like going to the store. Just kind of take a look at what it looks like. จินตนาการว่าตอนนี้พี่อยู่ที่เพดานห้องนะคะมองมาร่างกายทำเหมือนกับเวลาที่พี่คิดจินตนาการว่าอยากจะไปร้านค้าเลย You can hear a thin high note of a flute, very spiritual, very uplifting, gently tugging you upward. พี่จะได้ยินเสียงฟลุตที่แบบเสียงเป็นเสียงที่เพราะเลยนะคะทำให้ดึงพี่ขึ้นไปข้างบนนะคะ This is the hue that comes off the first plane above and beyond the void.
นี่คือเป็นฮิลนะคะที่ส่งผ่านลงมานะคะเหนือ void แล้วก็ล่าง void This is these higher dimensions above the void. People on Earth have been made completely to forget all about them. They don't remember them. เพราะว่าความจริงหรือโลกที่อยู่เหนือ void ขึ้นไปนะคะเป็นโลกที่คนบนโลกลืมและจำอะไรไม่ได้เลย Many people hear about the astral, causal, mental, and etheric planes in the lower dimensions of time and space, but they don't really know where they're going when they go there, and they don't realize they're running another life, another body on all those planes as one single Atma. คนบนโลกนะคะลืมว่ามี etheric plane นะคะ mental causal astral แล้วก็ physical plane นะคะเราลืมมันไปหมดเลยแล้วก็ลืมว่ามีความเป็นจริงโลกที่อยู่สูงกว่านั้นไปอีกแล้วเราก็ลืมไปว่าเรามีร่างกายอยู่ทั้งห้า plane เลยนะคะ There's only one thing in the way of recovering this awareness, and that is some form of artificially created and implanted fear. สิ่งที่ทำให้พวกเราลืมตรงนี้นะคะก็คือเกิดจากอะไรสิ่งปฏิที่ทำให้เราเกิดอยู่ในความกลัว Fear is not something that's a natural human emotion, and we should not have to dwell with it or live with it. It should be dropped. ความกลัวไม่ใช่เป็นธรรมชาติของพวกเรานะคะเราควรจะต้องทิ้งมันไว้ Have to start somewhere. เราก็ต้องเริ่มจากที่ไหนสักที่หนึ่ง Now imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, looking down on your body right through the roof. You can see yourself hovering. There is a sphere, and then there's the body sitting there. You can see this. You're in both places at the same moment. พี่จินตนาการว่าตอนนี้ลอยอยู่เหนือพื้นดินที่ประมาณ10,000 เมตรนะคะแล้วมองกลับลงมาก็เห็นพี่เองลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วร่างกายของพี่นั่งอยู่ทั้งสองที่คือพี่คือพี่คนเดียวกัน When I'm speaking, when I'm sharing the visuals of these journeys, this is not just information coming from my vocal cords. This is telepathic. It's a pure form of you communication that is communicating to you how to see things out there again so you can remember. เวลาที่สกอตพูดให้ฟังเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นการแค่เปล่งเสียงออกมาจากลำคอนะคะจากเส้นเสียงแต่เป็นการเห็นที่เกิดจากการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิลเพื่อให้พี่ได้มีประสบการณ์และเห็นเหมือนกัน When the secondary implants are gone, and they will be, and it is permanent, and they cannot be reversed, then you'll have a higher IQ and greater intelligence awakened in you so that you can comprehend this stuff as if you always knew it. เมื่อ secondary implant ถูกเอาออกไปแล้วนะคะก็คือจะถูกเอาออกไปตลอดกาลเลยนะคะไม่มีใครจะเอามาฝังให้พี่ได้อีกแล้วหลังจากออกไปแล้วเนี่ยก็คือพี่จะฉลาด IQ สูงขึ้น Suddenly you find yourself in outer space, out in the greater hue, standing in a circle of beings around Ambassador Turelian, looking down on the Earth with its polar ice caps and its oceans, its landmass, its barren moon, orbiting the planet but not turning on its axis. ทันใดนั้นนะคะตอนนี้พี่ก็อยู่ในอวกาศแล้วนะคะโดยมีทอร์เรียนอยู่ตรงกลางและมีมาสเตอร์บิงต่างๆยืนล้อมรอบอยู่นะคะแล้วมองลงมาข้างล่างแล้วก็เห็นพระจันทร์นะคะที่มีทวีปต่างๆแล้วเห็นดวงจันทร์ที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเอง You don't feel cold or heat out here. There's no radiation from the sun. You are an Atma. You're made of an energy that is not atomic explosions. It's not atomic. It's not nuclear. It's another energy that supports all that. พี่เองตอนนี้อยู่ในอวกาศนะคะจะไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวเพราะพี่เองไม่ใช่เป็นพลังงานของอะตอมหรือนิวเคลียสใดๆแต่เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง You realize that Perry to the left of you and I'm standing to the right. Ramu is over towards the Earth and across from Turelian. Opelums are further out in space. Etta and Din are hovering above his head. พี่จะเห็นแพรรี่อยู่ฝั่งซ้ายของพี่อยู่ไปไกลหน่อยนะคะสกอตอยู่ฝั่งขวาแล้วก็เห็นมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเอธาเดนอยู่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเทโรเลียน These beings, Dantium and Lamtium, are standing beside you. Still there, keeping those implants turned off so you can enjoy this remembrance, this recall of how to do this. ตอนนี้แลมเทียมดอนเทียมกับแลมเทียมยังอยู่ข้างๆพี่นะคะปิดสวิตช์ต่างๆของ implant ออกเพื่อให้พี่ได้มีประสบการณ์และสนุกกับการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ This work isn't about power and money and fame and fortune. Oh, forget that stuff. I left that stuff a long time ago behind. It's about helping and assisting people to remember what they were made to forget. การเอา implant ออกหรือออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอำนาจพลังหรือชื่อเสียงใดๆเลยนะคะแต่เป็นการที่เอาคนบนโลกทำให้ช่วยให้เป็นอิสระนะคะ
The beings I introduce you to do not use money. They don't care about the baubles and the attachments of people on earth that have forgotten everything. They can't be influenced or controlled or manipulated by selfish people on earth. They're way beyond that. ยิ่งต่างๆที่มาช่วยเราทำงานในครั้งนี้นะคะเขาไม่ได้สนใจเรื่องของเงินทองหรือสนใจเรื่องเหมือนที่คนบนโลกสนใจเลยนะคะเพราะพวกเขาใช้ชีวิตต่างจากพวกเราไปมากนะคะเพียงแต่ต้องการมาช่วยเราให้เป็นอิสระ I do this work now with them out of mutual respect because I had to earn it. I had to walk the path. I had to recover what was done to me, which was far worse than what was done to you. สกอตเองนะคะก็คือทำงานกับพวกเขากันด้วยความรักซึ่งใช้เวลานานนะคะแล้วก็เพราะสกอตเองก็ได้มีประสบการณ์เข้าใจว่าตัวเองถูกกระทำอะไรที่มันเลวร้ายกว่าพวกคุณบนโลกเยอะ Galactic Alliance assigns these beings to do this work. กาแล็กติกพันธมิตรกาแล็กติกเป็นผู้มอบหมายให้บิ้งต่างๆนักสู้ต่างๆเหล่านี้ทำงานครั้งนี้ They're not assigned by people on Earth. เพราะเขาไม่ได้ถูกมอบหมายจากคนบนโลกนะคะ That's not possible. มันเป็นไปไม่ได้เลย So when you're up in space, these two, you look behind you further out in space and they're showing you. Remember, you have a body here that looks to be about 36, a woman, perfect, flawless. Perry, myself, Don Tiem and Lam Tiem and Terrellian, they're all showing you these flawless bodies, these projections of energy that aren't made of matter, that look like you but perfect. And this is how we show each other to each other. ที่มองขึ้นไปแล้วมองเข้าไปด้านหลังหน่อยนะคะก็คือจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพี่และเราทุกคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นแพรรี่สกอตหรือมาสเตอร์ทอร์เลียนหรือทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะพวกเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นพลังงานดูอายุ36 ปีแข็งแรงสมส่วนกันทุกคน You realize when you look at your arms, you're standing in space and there's this glowing body, looks human. But you've got the same kind of understanding of projecting this true you, this image of a human, to others that they have. ที่มองดูที่แขนของพี่นะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานที่สว่างไสวนะคะเป็นร่างกายที่พี่ใช้ปรากฏให้คนต่างๆในที่นี้ได้เห็นว่าลักษณะเป็นแบบนี้ซึ่งพวกเขาก็ทำเหมือนกันทุกคน This is part of what you've been made to forget that you knew. นี่คือเป็นสิ่งที่พี่เคยรู้นะคะแต่ว่าถูกทำให้ลืม When you look out in space, this way with this body with eyes that look like eyes, you can objectively see what's about to be done to the real you, to the Atma. ที่มองไปที่ในอวกาศในจักรวาล ในจักรวาลครั้งนี้นะคะร่างกายทางพลังงานของพี่ซึ่งมีตาพี่ก็สามารถจะมองเห็นได้ทุกอย่างเหมือนกับตาเนื้อเลยนะคะ Around the Atma is a huge electromagnetic field that goes way out around the spherical part of you, around the golden outer layer. ที่มองขึ้นไปนะคะดูแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานมีสนามพลังงานใหญ่มากๆเลยนะคะที่ล้อมรอบแอตมาที่ล้อมรอบพลังงานสีขาวทองล้อมแอตมาอีกทีหนึ่ง Looks the same as the electromagnetic field that surrounds the planet Earth from the South Pole to the North Pole and back. เป็นเหมือนกับสนามพลังงานรอบตัวเราเหมือนกับสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่คลุมโลกของเราจากขั้วเหนือลงมาขั้วใต้ Back on Earth around your body, what people call the aura, they think it's just a few colors near the surface. No, it's a huge electromagnetic field that surrounds the body. The implants are in that field of energy, not in the body and not in the Atma. พี่มองกลับมาที่ร่างกายของพี่เองนะคะให้หลับตาไว้นะคะพี่ก็จะเห็นพลังงานซึ่งคนบนโลกจะเข้าใจกันว่าออร่าเป็นแถบพลังงานแคบๆอยู่ร่างกายนะคะแต่จริงๆแล้วเรามีสนามพลังงานใหญ่อยู่ที่ร่างกายเหมือนกันและอิมพลานต์ก็ถูกฝังไว้ที่นั่นด้วย Don Tam and Lam Tam and their associates know exactly what they're doing. They don't have subconscious minds. They aren't from Earth. They don't make mistakes. They know how to get rid of these things. ดอนเทียมแรมเทียมนะคะเพราะว่าเขาไม่มีจิตใต้สำนึกเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะคะแล้วเขาสามารถทำงานนี้ได้อย่างสบาย Out in space, further than your being, hovering there, and you're looking at it, which is just part of yourself looking at yourself, is a ship about 30 feet across with 3 semi-spheric pods in the bottom. It's got a blue-gray metal. It's got a blue anti-gravitic light around it, and you can see right through the hull. ที่มองเข้าไปในอวกาศนะคะที่จะเห็นยานบินที่มีความใหญ่ประมาณ30 ฟุตนะคะเป็นสีน้ำเงินเทานะคะแล้วก็มีแสงสีน้ำเงินอยู่รอบๆตัวยานใต้ยานก็คือเป็นเหมือนกับครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมประกบกันแล้วก็เราสามารถมองไปเห็นบีอิงอยู่ในยาน There are 4 couples standing inside this ship.
Three couples behind a semicircular control console with luminous crystal controls, and a couple apparently asleep, sitting up in the back with their heads to their chests. ในยานนะคะเราจะเห็นคู่สามีภรรยา3 คู่ยืนอยู่นะคะหลังแผงควบคุมที่เป็นคริสตัลนะคะครึ่งวงกลมและด้านหลังยานก็มีคู่สามีภรรยา1 คู่นอนเหมือนกับนอนอยู่บนโซฟาด้านหลังยาน Then you realize that couple sitting back there are Dantium and Lamtium standing beside you in space, out of body, with a spherical Atma hovering above the human forms they're showing you. คู่สามีภรรยาที่นั่งด้านหลังยานนะคะไม่ได้นอนนะคะเหมือนท่านั่งหลักก็คือเป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่ข้างๆพี่ตอนนี้ก็คือดอนเทียมกับแลมเทียมที่ยืนประกบพี่อยู่ They're pointing to the sphere you are, the Atma, and to the energy field way around it, and you can see a triangular pattern of 3 images, oval bright lights out of in that field, about in the center of it. It's on a level horizontal plane with the white core of your being. It's not in the Atma. It's out in that field. There's one far behind, one to the left, and one to the right. ดอนเทียมกับแลมเทียมชี้ให้พี่ดูที่สนามพลังงานอยู่รอบๆแอตมาของพี่นะคะอยู่ในสนามพลังงานมันจะมีจุดที่เป็นแสงวงรีอยู่3 จุดนะคะด้านอันอยู่ด้านหลังด้านอันหนึงอยู่ซ้ายอันหนึงอยู่ขวา Dantium and Lamtium with long hair to their shoulders, they're showing you these perfect energy forms. The Atma hovering above them, moving over towards this, and they move right into your electromagnetic field. Dantium and Lamtium place a hand under this oval sphere and move it out. Lamtium smooths it over so it's a clear electromagnetic field through which you can look and know things in the universe. And they bring it over and hold it up in front of you because it looks like something beautiful. ด้านเทียมกับแลมเทียมนะคะเขาก็ลอยไปที่สนามพลังงานคือเขามีลักษณะเป็นสูง6 ฟุตนะคะผมยาวประบ่าเป็นร่างกายทางพลังงานก็คือไปจุดที่เป็นอิมแพลนต์อันหนึ่งนะคะเข้าไปจุดนั้นแล้วก็ยกออกมาจากสนามพลังงานของพี่แล้วปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบแล้วเอามาโชว์ให้พี่ดูข้างหน้า They look like golden tiaras with faceted teardrop shapes, emeralds, rubies, and sapphires, one big one in each one, sitting on a beautiful clear glass top table with a beautiful ocean crashing on a black sandy beach, and the ocean has a light about a foot above it glowing. เป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนเทเรสนะคะพี่แล้วนั้นคือในนั้นน่ะมันจะมีโต๊ะอยู่ประดับประดาด้วยอัญมณีสีสวยๆแล้วก็จะมีมหาสมุทรนะคะ It's a beautiful image if you found it, because you're only becoming aware of it now, but if you had tripped across it accidentally, it's not something you'd want to get rid of. คือถ้าพี่เห็นไปแล้วคือมันจะมองดูว่าเป็นวิวที่สวยมากนะคะถ้าพี่เห็นด้วยตัวเองนะก็คือพี่อยากจะเก็บแบบภาพนี้เอาไว้ Somewhere in your past you knew about those tiaras and you were fond of them, but behind that image is terror, torture, and death and misdirection telling you you're going to be killed or eaten if you try to remember who you are. Those are not your experiences. They're artificial and implanted. คือถ้าพี่เห็นด้วยตัวภาพนี้ด้วยตัวเองนะคะพี่ก็คืออยากจะเก็บมันไว้แต่เบื้องหลังภาพนี้ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยความทรมานการตายและคำขู่ต่างๆนะคะเราควรจะเอากำจัดมันทิ้งไป We don't have to look at what that stuff is. It's not yours anyway. ที่นี่พี่ไม่เป็นต้องเก็บมันไว้นะคะเพราะไม่ใช่ประสบการณ์ของพี่ไอ้ที่ทรายเห็นเป็นทรายสีดำนะคะ So it's something you don't want, and you're going to see Dantium and Lamtium hold this up on 2 forefingers and then spin it. And then they drop their hands, and this thing spins until it disintegrates into the white golden light of the hue that surrounds us. พี่จะเห็นดาวเทียมกับแรมเทียมนะคะเหมือนเขาใช้นิ้วชี้ทั้ง2ของเขาว่าคนละนิ้วนะคะเอาสิ่งนี้ขึ้นไปนะคะแล้วก็เหมือนกับขยับแล้วก็คือให้สิ่งนี้อันตรธานหายไป Part of what allows them to see where these are and what they are is Galactic Alliance technology. It's technology that's coupled with the Atma, the being. These beings run ships telepathically. They're a blend of organic and material science and higher science. เทคโนโลยีสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พวกเขาสามารถจะเห็นก็คือพวกเขามีเทคโนโลยีใช้แล้วพวกเขาก็มีความสามารถนะคะแล้วเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ What the advanced spacefaring races know how to do that people have been ignorantly kept unaware of is how to work with that omnipresent force. That's how their anti-gravitic ships work. They don't have radioactive warp cores. They don't use radioactive material. It's banned. It's illegal.
เพราะว่าพียิ่งต่างดาวที่เขาวิวัฒน์ไปมากๆแล้วนะเขาสามารถจะใช้เทคโนโลยีร่วมกับพลังงานของฮิวได้นะคะแต่คนบนโลกเราว่าเราจำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เราก็เลยไม่สามารถมีเทคโนโลยีตรงนี้หรือเข้าใจได้ They know how to leave their body. They have since birth, since before they were born, and they have time they're 10, they have the equivalent of 10 PhDs to a single person on earth with a college degree. พวกเขารู้วิธีการที่เราเรียกว่าออกนอกร่างกายเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดกันด้วยซ้ำนะคะแล้วพอเขาอายุ10 ขวบเนี่ยเหมือนกับเขาจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์มา10 ใบแล้วนะคะ They have photographic memories. So do people on earth, but it's suppressed in them. พวกเขามีความทรงจำที่เหมือนกับมองเห็นเป็นภาพต่างๆได้แต่คนบนโลกเราอ่ะก็คือเราลืมตรงนี้ไปลืมความสามารถตรงนี้ Let's move on and get rid of 2 more of these things. เราจะไปออกกันอีก2 ตัวนะคะ Another one is behind you in the back on the other side in the electromagnetic field away from the Atma. And another one is to the right, about halfway out. And Dantian and Lamtian are moving over there, and you're moving with them. Remember, you're this spherical being running this energy projection of a human form. And they're standing beside this other white spherical, kind of an oval shaped light. They move in the field of energy, and they move it out together. And then they hold it up in front of you between their palms. It's floating in the palms of their hands. So you can see what's in it. อีก2 อันนะคะคือเป็นด้านหลังกับด้านขวานะคะตอนนี้ดอนเทียนกับแรมเทียนก็ไปในจุดอันหนึ่งที่เป็นรูปวงรีสีขาวนะคะพวกเขาเอามือของเขาไปเหมือนกับไปเกาะไปตัวเนี้ยเขาออกมาจากสนามพลังงานแล้วเอามาให้พี่ดู It looks like a child's swing set on a beautiful green lawn that has a glow to it. And there's children swinging in these swings. And the seats are luminous, and when they swing, they throw out rainbow colors. This is obviously on another planet, a little greater technology than on Earth, something you were once familiar with. And you're one of the children swinging in the swing. There are 2 others, one on the right, another girl, one on the left, a boy. ที่จะเห็นภาพนะคะว่าเป็นเด็กเนี่ยนะคะเขากำลังเล่นชิงช้าแกว่งไกวกันอยู่นะคะบนพื้นหญ้าสีเขียวที่มีแสงสว่างแล้วก็มีทะเลแล้วก็มีสีรุ้งนะคะเด็กคนนึงเป็นผู้หญิงอีกคนนึงเป็นผู้ชายนะคะกำลังไกวชิงช้ากันอยู่เล่น It's midday when you look out into this turquoise blue atmosphere. You can see 3 different worlds close to this planet at different distances, the size of Earth. No polar ice caps, and you see that they are orbiting this bigger planet you're on. พี่จะเห็นนะคะว่าในจุดที่พี่อยู่นะเป็นเหมือนกับท้องฟ้าเป็นสีเหมือนเทอร์ควอยซ์นะคะแล้วก็จะเห็นดวงดาวอีก3 ดวงนะคะหมุนรอบดวงดาวที่พี่อยู่ This is obviously from your past out in the galactic alliance, out in the universe where you lived before you ever started coming to Earth. ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่พี่เคยอยู่นะคะเมื่อนานมาแล้วในการประวัติของการแลกติกนะคะก่อนที่พี่จะมายังโลกนี้ And so they bring it up to you and smooth over the opening where it was. They're showing it to you. And then they just simply blow a breath of air. It's not air, it's light. Into it, and it dissolves back into the white golden lights that surrounds us. แล้วทั้งคู่ก็ใช้มือปรับตรงรูปวงรีที่เป็นแสงตรงนั้นนะปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบนะคะและรูปวงรีที่เป็นอิมแพลนตรงเนี้ยเขาเหมือนกับเป่านะคะแต่เป่านี่คือเป็นพลังงานออกมานะคะแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไป And they start jumping up and down, singing and giggling. It's very uplifting to them, but it's also removed a great burden from you. แล้วพวกเขาก็กระโดดกันนะคะเฉลิมฉลองอย่างยินดีนะคะเพราะว่ามีความสุขมากนะคะที่ช่วยพี่ And then they start moving you around this big field to the back of it, further away, to another one that's about midway out in that electromagnetic field of energy, the hue that surrounds the core of your being, the Atma. And they're moving around, and Lamtiam moves in and cups this other image in her hands and backs out. And then she hands it to Dantiam, and then he hands it to you. And you hold it in your upturned palms of your hand, and you look into it. This is the physical appearing form of you. You, the Atma, are watching this from the white core of your being through the eyes that are made of energy to see this. ตอนนี้นะคะ
อีกอันหนึ่งนะคะก็คือดอนเทียมแรมเทียมออกไปอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ดูที่ core energy ของพี่นะตรงฝั่งขวาแล้วไอ้สนามพลังงานที่ประมาณช่วงกลางๆของสนามพลังงานทั้งคู่ไปที่นั่นนะคะแรมเทียมเขาไปเอาเหมือนเอามือกอบจากไอ้ตรงอิมแพลนตรงนี้ออกมาส่งให้ดอนเทียมและดอนเทียมอ่ะส่งยื่นมาให้พี่ซึ่งพี่ใช้ดวงตาทางพลังงานของพี่มองเห็นภาพในนี้นะคะ There's a large blue gray pearl, looks like, on a silver, like a golden bowl up above a luminous stand, a round luminous stand. And there is a bird on two little bird perches that look like big macaw birds, very beautiful, with twin sets of wings, but they're not from Earth. And they're just looking at you, some kind of beautiful scene from your past. Something if you found you wouldn't want to get rid of it. It's a beautiful scene. Why would you want to get rid of it? It's what's behind it that you don't want. ที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่พี่เคยมีประสบการณ์เมื่อนานมาแล้วนะคะพี่จะเห็นเหมือนไข่มุกอันยักษ์เป็นไข่มุกใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็มันมีฐานของมันอยู่นะไข่มุกออกเป็นเหมือนสีน้ำเงินเทาแล้วก็มีนกตัวใหญ่2 ตัวที่มีปีกเหมือนปีกแมงปอนะคะ2 ตัวเกาะอยู่ซึ่งพี่เห็นแล้วคือมันสวยแล้วก็เป็นจากประสบการณ์ของพี่ในอดีตคือภาพที่เคยอยู่มา Terror and torture and death and artificially implanted things like that, which are not yours, or what's behind it. We don't look at it. We don't need to. It's a waste of our time. They're not even your experiences. ซึ่งภายใต้ภาพเบื้องหลังภาพมันสวยงามนี้นะคะมันถูกติดไปด้วยโปรแกรมเรื่องของความทรมานความตายแล้วความทารุณแล้วก็คำขู่ต่างๆและไม่ใช่ประสบการณ์ของพี่เลยอย่าไปเสียเวลามองมัน These three secondary implants are conscious in you now as an Atma. They're no longer subconscious. ตัวอิมพลานทั้ง3 ตัวตอนนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่พี่ได้รู้แล้วไม่ได้อยู่ที่จิตใต้สำนึกของพี่อีกต่อไป Dantam and Lamtam are simply looking at this thing. It's moving up above your hands, and then it's spinning like a top upward, and then it disintegrates. And they have fun with this, and they start laughing. เมื่อกี้ที่พี่ถือตัวนี้ไว้ใช่ไหมคะแล้วดันเทียมเขาก็เห็นมองมาที่พี่นะแล้วเหมือนกับเขาใช้มือของเขาอะทำให้มันหมุนขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วภาพนี้ก็ค่อยอันตรธานหายไป Everybody's secondary implants are unique to each person. They're always different. อิมพลานของแต่ละคนนี่คือแตกต่างเป็นของเฉพาะตนของแต่ละคน They're always different, and they represent something you're fond of. So they're diabolical in that if you happen to cross paths with them, you wouldn't want to get rid of them. In this way, beings other than yourself, because of their kindness, have removed them. ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วว่าอิมแพคของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างแต่ว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราเคยชอบหรือเคยมีประสบการณ์กันอยู่บนที่ไหนบ้านที่ไหนมานะคะแต่ว่าตอนนี้คือพวกเขาได้ออกให้พวกเราแล้วนะคะ They cannot ever be implanted again. This is one way. It's permanent. จากนี้ไปนะคะอิมแพลนจะไม่สามารถถูกฝังในสนามพลังงานของพี่ต่อไปแล้วและจะไม่ถูกฝังอีกตลอดไป Cannot be reversed. ยังไงก็คือใครจะไม่มาฝังได้อีกแล้ว Out here, the omnipresent you starts to become a master teacher for you through all the wondrous beings that know how to co-create with it consciously. จากนี้ไปนะคะก็คือฮิวก็คือพลังของพระผู้สร้างจะมาเป็นอาจารย์สอนให้พี่เองโดยการทำงานร่วมกับมาสเตอร์บีอิงคนอื่นๆมาสอนพี่ When you look down on Earth, staying in space, you see this field of energy around your body, you hovering near the ceiling, Dantam and Lamtam are there, and you don't see these three images in that field around your body either. They're gone. ที่มองกลับมาที่ร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ที่โลกนะคะสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่และมีดอนเทียมแรมเทียมก็ยังอยู่ที่นั่นไอตัวอิมแพลน3 ตัวเมื่อกี้ที่อยู่ตอนนี้คือหายไปหมดแล้ว Primary implant is like a pyramid, four-sided with a quartz cap, and it's got this beautiful image sitting on top of the north pole of the electromagnetic field surrounding the Atma in space, and there's another one pointing downward at the bottom pole. They're turned off. ตัว primary implant นะคะมันจะเป็นสร้างเป็นรูปพีระมิด4 ด้านแล้วก็ด้านยอดจะเป็นควอดนะคะอันบนอยู่ทางด้านบนหรือมันกับเป็นขั้วเหนือนะคะปลายชี้ขึ้นส่วนด้านล่างปลายชี้ลงนะคะเป็นรูปแบบพีระมิดเหมือนกันอยู่ในสนามพลังงาน They do not connect directly through the Atma. That's impossible. Nothing of any negative nature can be implanted in the Atma.
but it can be implanted in the electromagnetic field of the hue that surrounds you, through which you get distorted views of truth in the universe. Those are now gone. From them running, they would keep the primary Atmas on, and that's the one that contains your own experiences. Those were terrible experiences. ตัว implant ตัวนี้นะคะเราไม่สามารถจะส่งพลังงานหรือเข้าไปใน Atma ตัวตนที่แท้จริงของเราได้แต่เขาอยู่ที่สนามพลังงานซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ตัว secondary implant เป็นตัวกระตุ้นให้ primary implant ทำงานนะคะพอตัว primary implant ทำงานแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยพี่ก็สามารถจะควบคุมตัว secondary implant เอาออกไปแล้ว primary implant ก็ควบคุมได้ The primary implant cannot be removed on Earth. It's designed to kill your body if it was attempted. There isn't any technology on Earth, anybody that knows how to do that. It has to be done by beings who are not from Earth. ตัว primary implant ไม่สามารถเอาออกบนโลกได้นะคะเพราะเราไม่มีเทคโนโลยีที่จะเอาออกตรงนี้ได้จะต้องกระทำโดย being ต่างๆที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกของเราเป็นคนเอาออกให้ What is in that primary implant contains torture and death, a terrible thing, and statements like will kill you and eat you again and stuff like this to keep you from ever confronting it. It's a kind of fear that keeps people from wanting to confront what they call God, from wanting to be out in the universe to remember. They're afraid of it. ตัว primary implant นะคะก็คือเป็นประสบการณ์ของเราที่เต็มไปด้วยเรื่องของความกลัวความทรมานและความตายนะคะเพราะเก็บพวกเราให้อยู่ในความกลัวทำให้เราไม่กล้าไปเผชิญหน้ากับพระเจ้าหรือพระผู้สร้างและทำให้เก็บเราอยู่ในความกลัวตลอดเวลา When that is removed, it's done outside of Earth's atmosphere, out somewhere else in the universe, and it's done in a white chair. It is done surrounded by very advanced beings, and then you go through a process to look and see what it was that you're so afraid of. After you review it safely, it becomes a memory, and you can decide to turn it off. It has little effect on you after that. ในการเอา primary implant ออกนะคะเราจะต้องไปทำนอกโลกนะคะก็คือไปที่อยู่ดาวเสาร์ไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวแล้วก็จะมีbeing ที่เขาวิวัฒน์มากๆแล้วนะคะเป็นการช่วยออกให้เพื่อให้พี่ได้ไปเผชิญหน้ากับประสบการณ์ของพี่เพื่อให้มันกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำเท่านั้น The secondary implant's gone that kept it in place. Whenever you get stimulated on Earth and you start feeling fear about the present or future and start imagining it, you'll notice you have the ability and the wisdom now to simply put your imagination somewhere else and turn it off. พอ secondary implant นะคะเขาออกไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่เรามีเรื่องของทางโลกลบๆเกิดขึ้นเราไปเปิดปุ่มตัว secondary implant ให้ทำงานจากนี้ไปเราสามารถที่จะเลือกที่จะไม่ไปโฟกัสเรื่องของพลังงานลบได้แล้วเมื่อก่อนเราทำกันยากมาก As you go through the next few days and weeks, you're going to notice that your IQ, your intelligence, your ability to comprehend this multidimensional creation in yourself is going to go way up. หลังจากนี้อีก 2-3 วันนะคะพี่กลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะพี่จะเข้าใจเลยว่าความคิดIQ ความฉลาดของพี่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเลยมากเลยนะคะ You begin to say to yourself, my God, of course that's right. I always knew that. It seems really natural and normal. พี่จะบอกตัวเองเลยโอ้พระเจ้านี่เราเคยรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาแล้วมันง่ายมากเลยนะจริงๆแล้วมันไม่เห็นอะไรยากเลย So this is more about you remembering first what you are. When I ask you how old you are, I'm not talking about your body. คือเริ่มต้นเราจะต้องจำได้ก่อนนะคะว่าเราจริงๆแล้วเราคือใครที่ไม่ใช่ร่างกายนะคะ The energy that makes up an individual Atma is like a drop of pure energy out of an entire ocean of that energy, far above what people call the void, which is where you originate. And since you're made of that, that energy existed before time and space and worlds were even created. เพราะเราเองนะคะก็คือสร้างมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างเปรียบเหมือนกับหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรนะคะซึ่งพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานของพระผู้สร้างแล้วก็เป็นพลังงานที่มาจากต้นกำเนิดดังนั้นแล้วเราก็อยู่กับต้นกำเนิดตลอดเวลาเลยนะคะ This means that all of us as Atmas were at the beginning before the lower worlds of time and space were even created. We're responsible for it. When we accept our responsibility in this, we can begin to help change it. นั่นหมายความว่าเราอยู่กับพระผู้สร้างตลอดเวลานะคะก่อนที่จะมีการสร้าง lower world จนอีกเมื่อเรารู้แล้วนะคะเราจะมีความต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราร่วมกันสร้างสรรค์ We are meant to be conscious, trustworthy co-creators with the source behind all life.
เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น co-creator กับพระผู้สร้างนะคะด้วยความเชื่อใจ When you imagine yourself up near the ceiling hovering above your body, Dantium and Lamtium are still there with you. You're looking down on this body and there's a white golden light coming through you, passes through the body, out into the electromagnetic field, goes down into 3 pyramids on Earth's deepest oceans and a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas. พี่ตอนนี้พี่ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะดอนเทียมกับแรมเทียมก็ยังอยู่เห็นสนามพลังงานรอบๆตัวพี่สว่างไสวแล้วก็มีพลังงานส่งตรงมาที่แอตมาของพี่มายังสนามพลังงานรอบพี่และส่งไปยังพีระมิด3 อันในโลก2 อันใต้มหาสมุทรอีกอันหนึ่งที่เขาหิมาลัย As a co-creator with this change, which you are now, it moves through you for your benefit, but it also continues onward for the benefit of others. It goes out into space, goes all the way to the central white golden light core of the axis of the Milky Way galaxy, and then goes upward. เพราะว่าพี่ตอนนี้คือพี่เป็นผู้ร่วมสร้างแล้วนะคะพลังงานที่ส่งตรงมาอย่างพี่ก็เป็นประโยชน์กับตัวพี่เองและประโยชน์ของผู้อื่นด้วยพลังงานได้จึงส่งตรงไปในอวกาศและไปที่ core energy ของกาแล็กซีของเรา It returns to the source, many levels beyond the void, and then it returns back here. It's like an infinity sign up and down. And it moves through us. We move and live and have our being and travel on this energy, far beyond the speed of light or the limits of gravity. This is the ability of an awakened Atma. แล้วก็พลังงานนี้นะคะส่งกลับไปที่ซอสที่ต้นกำเนิดนะคะที่เลยเหนือดินแดนความว่างขึ้นไปอีกไกลนะคะแล้วส่งกลับลงมาแล้วส่งกลับมายังพวกเรายังมายังพี่นะคะมันเหมือนกับเป็นเลข8พลังงานที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่หยุดนะคะนี่คือการสร้างสรรค์ของพวกเราทุกคนนะคะที่พวกเราเคลื่อนไปได้ทุกที่ในสนามพลังงานฮิว Several days goes by and you find a time when you won't have a phone on and you won't be disturbed, a cup of tea, whatever. Kick back, play this back. You're going to find there's a lot more went on here than you are aware of now. And you'll find that you're much more bright, much higher IQ, that you understand this stuff like it's, yeah, common sense. อีก2-3 วันนะคะที่กลับมาฟังวิดีโอนี้อยู่ในอารมณ์ที่แบบสงบไม่มีอะไรรบกวนนะคะแล้วพี่จะเข้าใจเลยว่ามันมีอีกหลายอย่างที่ทำให้พี่เข้าใจได้มากกว่าวันนี้นะคะแล้วทำให้พี่เข้าใจได้อย่างง่ายๆแล้วเราจะฉลาดขึ้นด้วย I wish I'd had someone like me to help others through this to remember what they've been forgotten, made to forget so they can't imagine. I had to go through it alone. And then I had a choice at the end to either be stuck in revenge or do something really wonderfully different to help change this. สกอตก็จริงๆแล้วก็มีเคยคิดนะคะว่าอยากจะมีใครสักคนที่เหมือนสกอตนะคะที่ต้องผ่านไปเหมือนกับเขาที่ต้องผ่านการฝึกฝนอะไรอย่างนี้มาอย่างมากมายนะคะเพื่อไปจดจำตัวเองได้แล้วก็พอเขาได้ไปรับรู้ความจริงก็คือทางเลือกก็คือว่าจะแก้แค้นหรือจะมาช่วยเปลี่ยนแปลง I chose to co-create with Satnam and beings above the void to help change the way things are run in the lower dimensions of time and space. This is something new. This is something that's underway for the first time, and we all have the opportunity to be part of it. สกอตเลือกนะคะที่จะco-create กับซัดนามแล้วก็บีอิงต่างๆที่อยู่เหนือปล่อยขึ้นไปนะคะเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงมาอย่างที่ lower world ของเรานะคะและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทั้งหมดตั้งแต่มีการก่อกำเนิด lower world ขึ้นมาที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ I respect the beings that I help connect you to, and they respect me. People on Earth need to respect this as well if they expect to advance and change, because it's part of what is required of us. สกอตเองเคารพทุกบีอิงนะคะที่มาทำงานด้วยในวันนี้และพวกเขาเองก็เคารพบีอิงด้วยนะคะเพราะทุกคนเนี่ยร่วมมาทำงานก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ So the great question of why do I exist is answered, and there's only one answer to it. We exist to become trustworthy, conscious co-creators with the source behind all life. That's it. คำถามที่ยิ่งใหญ่สำหรับสกอตนะคะคือบอกว่าเราดำรงอยู่เพื่ออะไรคำตอบเลยนะคะก็คือว่าดำรงอยู่เพื่อเป็น co-creator ที่ร่วมสร้างสรรค์ด้วยความเชื่อใจจากซอสได้นะคะในทุกเรื่อง When you're ready, open your eyes. ลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. The real deal. นี่คือการเอา secondary implant ออกจริงๆนะคะ I didn't remove them. Dantiam and Lamtiam did that. สกอตไม่ได้เป็นคนเอาออกให้นะคะแต่ดอนเทียมกับแรมเทียมเป็นคนทำให้ One of my dearest friends on the lower worlds is Ambassador Torellian. อย่างเพื่อนที่รักที่สุดของสกอตคนหนึ่งก็คือ Ambassador Torrelian นะคะ
He does what he does in meeting with me and doing this for everyone and being a center of focus to keep us gaining something and focused in a proper manner voluntarily. He does it of free will. ทาง Ambassador Tolerance นะคะก็คือทำทุกอย่างให้กับสกอตและให้กับพวกเราทุกคนเวลาที่เราออกเจอร์นี่กันเขาจะยืนเป็นจุดโฟกัสให้พวกเรานะคะเพื่อประโยชน์ของทุกคนเลย So do I. แล้วสกอตเองก็ทำเพื่อประโยชน์ของทุกคนเหมือนกั It's น been my privilege to take you onward and upward. ขอบคุณที่ให้เราได้มีโอกาสทำให้พี่กลับบ้านด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนำเทียมแล้วก็มาสเตอร์ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณแพรรี่และสกอตที่นำไปออกเจอร์นี่เอาอิมแพลนออกให้ค่ะ The group journeys, we will go much further, much farther, much higher. The books open a door to them, but the books don't have in them where we go in those journeys. เดี๋ยว Journey Group Journey นะคะจะพาพวกเราออกไปมีประสบการณ์ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้มากๆเลยนะคะซึ่งหนังสือจะเป็น doorway แต่ว่าประสบการณ์ต่างๆที่เราจะได้มีกันไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะมันมากกว่าในหนังสืออีกเยอะ We go on those journeys so you can wake up all those higher faculties that are dormant or turned off you forgot billions of years ago that don't have anything to do with implants. Just getting those out of the way makes it possible for you to recover you. เวลาที่เราออกเจอร์นี่กันไปนั่นหมายถึงว่าพี่จะไปเปิดสวิตช์ความสามารถเดิมๆของเราที่ถูกปิดเอาไว้เนี่ยให้เราได้กลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับไอตัว implant หรือความสามารถอะไรของไอสิ่งที่เราลืมไปนะคะแต่ดึงความสามารถเรากลับมา So every night before you go to bed, send out a few hues, call upon the beings that you met, ask them to help you every night, and then it's between you and them to go on the experience of confronting and having the primary implant gone. It's not done on Earth. ทุกคืนก่อนที่นอนนะคะก็คือแนะนำว่าให้เรียกชื่อบอกชื่อของbeing ให้เขาเข้ามาช่วยพี่นะคะแล้วก็ส่งฮิวไปด้วยทีนี้อยู่ระหว่างพี่กับ Master Being แล้วล่ะว่าจะเอาช่วยพี่เอา primary implant ออกเมื่อไหร่ยังไง You don't have to worry about the fact that it's still there because with the secondary implants gone, you're going to have a choice to turn it off or indulge in it. เพราะว่าได้เอาsecondary implant ออกไปแล้วนะคะตัว primary ต่อไปเนี่ยพี่สามารถมีทางเลือกไงที่เราจะสามารถทำให้เราปลอดภัยได้พูดง่ายๆพี่ This wakes up and heads you into mastery. Okay, this is what it's headed. นี่ค่ะคือการปลุกให้พี่ตื่นแล้วกลับไปเป็นอาจารย์เป็นครูให้กับตัวเองสอนตัวเองได้เลย So I'll bring this recording to an end.